dak media personnel atum hana kero paper break lo pen pi dak nitum media long kewang nang ko kalam tela po hello pini ada by Gracia por dak Assam DGP dak karbeng wan wang lo lasi alang tumaphan itum dak APHLC atumpen president secretary pen vice president office secretary pen advisor chief advisor itum mangpho DGP aphan pini hadak tara langso nil tumara ke tong namlo da se hala so itong dunan lam si pini lang tumpan ke thanji pusi non lamang so press meet mata so press conference itum pha lo la pen tumpan lamang so media hoi pe si ni tung pachini kangtung ko pe the si ni tung paji tong dun ma la puson lam ban da se aprang si nil tum nal tum phan ke thanang tung la pen rada phan pachini kangtung alam kala po hello ni tum pini alang li phan je tong dunan lam Jasimet abangke ladak Karbi Anglong district arlo Jasimet itum Karbi Ahoi itum kedo ketak bencenglok akabrek Ahoi pinajok itum kedo ketak akisung do lapan itum dak law and order a situation ke heno lason itum long do Nagaland border ahot same border alampen penangan security ke dorde pinajok nitum mune itum same aprana moi kedam nang do pesong thak sela pu Nagaland kedai tasong thak lo hadak same la soa border issues pen jok alang tum la Nagaland pen itum Ahoi long ke do pen jok hot pen hot la puson itum kajarwo la son do complete sila ka do gawe ka vedaji ing samjin bring do thegi pat itum Karbeng long autonomous council district itum maning samjin bring do thegi pan si alang li pan jasmet kachu ning ridam je pan si itum pidi chitong namlo la pen jasmet geographical jitu boundaries abang so nitum Karbeng long autonomous council 10,364 square kilometers hangbong nitum Karbi itum kedo karba itum kedo nitum malong ri nitum malong pat nitum madet apen nitum hawar ramang so nitum ing samjin mengedo thegje phanse alang li phan nitum pini chitong don lo la pen alang li hin ban same to pan lam chak nang pilo nil tum memorandum pen alang tum lang pui si nil tum kopi alam the chi tok bon ma labang so alam pen nil tum ladak all party hills leaders conference ahin pen nil tum memorandum ki pitun alam la DGP gobo basam samelang lo por hilo la pen si tum pan lam chak nang pilo nang tum jitu ni tum panang tok matedang pi alam tele ka hogalam lo la pen nitum un ara bangke government of Assam tum same alang tum jitu law and order ahin ben same ladak in samjin beng edo thek je phan pura alang li hin ben same tum lam chak nang chipi da sin tum ningarong piklo la pen tum che hok piklo alang li phan ni tum je tong dun lo la pen ni tum hir jumelo la pen da Karbeng long arada hir jumelo busim kroilo adipima la son Assam long ke thenne police kelang li hello la sila son apan tum je tong dun long je than dun long la pen tum ki sung la pen ke boy ke do ke tak insecure mane security ka vedet la puson area kisman dim do la hai ka do ka velan same tum ke cheng pen ke jut an shirhan long pe melo nitum hadak घंटा आधा बाग दोजी नितुम ang pen ke chingwai ka chingki ka do gawe pen nitum chingnek chingni pen si bang so meeting nitum dolo pen lahin nitum lam me hu nitum che pachon lo lahin nitum lam che than se roilo alang lin tan nitum panar julo nitum same arjulo la pen chupulo alang li same aning sam jin pen nitum panang thak pen melo nang than pen melo nang tum Karbeng long Karbi Ahoi tum ke do ke thak la ka do gawe akisung gawe pheri nang ne matha nang ne agisung ke boy do pote nitum phase me nang than paji tame nitum amat dak wang se nitum dak SP tum do DSP tum do pan ka prek o se tum do ana tum phase me alang hin bas instruction pc mo pene agisung do pote alang li mathang pen nil do phanang chira nang itu dun ji pusi nitum phan lam chak nang chipi pe melo aposi nitum ningaro perfect lo la hello pine lang tum phan kachopalam pen rada phan Karbeng long rada phan kapachani ponji polam thegela hello akar juro te na to para juta la so district along la ke 1950 51 se long lo polam da thanun lo la pe na Assam along bangke ba north east along ke ba ne district lo posi to malang li phan thanun long lo la pe ni tum state ta hangbom posi thandut atepima
ladak article 244A lagi 1969 anikana hosi Congress government hosi labang so constitution long article 244A ke thapon that's hala so 244A lam thebang kala hello je karbiang long la peninsulas nitum autonomous state sengun pulabang so a provision is article 244A bang ke la silabang so lam mata majer so thanun lo lang lipat samelang likelage ke odia bang ekali motenil tu mahin ben mane non mara ke mang la hello pu la baso la masi amacher so alang lipan ta me tu pachini po